Donc نحن on étudie la continuité ici. طلع معنا ال h de moins 1 هي ذاتها limite de x qui tend vers moins 1 plus، طلعوا قد بعض، لانه اذا بترجعوا بتعملوا moins 1 plus، vous remplacez par h de x، هاي اللي كانت معنا ال h de x. E de moins 1 plus، هون moins 1، moins 1 plus انت هون شو ال partie entière تبع moins 1 plus؟ C'est moins 1. OK، صارت moins 1، بقينا هي ذاتها، c'est moins moins 1 plus 1، moins 1، valeur absolue de moins 1, c'est 1. Donc هي ذاتها تبع ال h de moins 1، donc elle est continue à droite en moins 1. هاي بالنسبة لل moins 1. هلا ما نرجع ندرس en 0، لأنه نحن هيدا هو ال intervalle اللي طلع معنا ال continuité، moins 1 0 union 0 1. عمل مشي حالي على ال moins 1، هلا بدنا على ال zéro. Donc بدي اجيب ال limite de 0 plus وال zéro moins وال h de 0. ليه هيدا؟ Donc limite de x qui tend vers 0 moins، هاي هي ال h de x على 0 moins، شو رح تطلع؟ X moins e de x moins 1. Okay، هون محطوط الجواب. تذكروا على 0 هون، 0 moins انتو هون شو ال partie entière؟ هو ال entier الاصغر منه، يعني رح يكون moins 1، يعني هاي ال partie entière تبعها هي moins 1. عندي moins برا، donc صارت plus 1، plus 1 moins 1, c'est 0، donc راحوا مع بعض، وهون x c'est 0، donc رح تطلع c'est 0. هلا 0 plus شو رح يصير؟ اذا هون 0 plus و0 plus، شو ال e de 0 plus؟ 0 هو هون، 0 plus انت هون، partie entière تبع 0 plus كمان هي 0، donc رح تطلع، ما رح يطلعوا ذاتهم. هلا صارت على 0 plus 0 moins 1 plus 0, c'est 1، donc منن égaux، donc h اكيد منا continue en 0. هلا اذا بس حابه اعرف à droite à gauche، بعد لازم اجيب ال h de 0. H de 0 اكيد رح تطلع مثل هيك، لانه رح يكون e de 0 يلي هي ذاتها e de 0 plus. Donc اذا بتجيبوا h de 0 رح تطلع 0، هيدي h de 0 moins e de 0 moins 1، donc 0 moins e de 0 moins 1 اللي هي 1. قد اي وحده؟ قد هيدي اللي نحن حليناها قبل. Donc 0 plus قد ال h de 0، donc فيكم تقولوا h elle est continue à droite en 0. هلا بيبقى ال 1. قلت قبل انا هون بس في غلط، هي moins 1 هيك. انا ما بهمني ال 1 plus، لانه ال intervalle الاساسي اللي هن عطوني اياه c'est moins 1 1، يعني انا بهمني ال 1 moins وال h de 1 بس. هات لنشوف ال 1 moins شو بصير فيها. Limite de x qui tend, donc عم ندرس continuité en 1، limite de 1 moins, est-ce qu'elle est égale à h de 1؟ H de 1, c'est quoi؟ وين ال fonction الأساسية؟ C'est x moins e de x. بس رح اكتب لكم اياها تشوفوها. Le h de x est valeur absolue de x moins e de x moins 1. هاي هي ال h de x. Ça c'est بعد في ال valeur absolue ناقص h de x. Donc شو رح تطلع؟ يا الله، هيدا مشي. شو رح تطلع h de 1؟ C'est 1 moins e de 1 moins 1. 1 moins 1 moins 1. Donc c'est valeur absolue de moins 1، يعني 1. هلا 1 moins، لا، بهمني بس ال 1 moins، ما بهمني ال 1 plus. على ال 1 moins، هيدا ال 1، 1 moins انت هون شو ال partie entière تبع ال 1 moins؟ C'est 0. Donc هيدي رح تكون 0، رح تصير 1 moins 0 moins 1, c'est moins 1. Sorry, 1 moins 0، 1 moins 0 moins 1, c'est 0. Donc منا h de 1، donc منا continue en 1. يعني اذا بدي اعمل conclusion، ال 1 ouvert طلعت وقلنا h elle est continue. هون شو؟ Donc h elle est continue sur moins 1، على moins 1 زبطت، و elle est continue à droite en 0. اذا بس بدي تزيد على 0 شو بصير؟ Donc هاي بيكون continuité. بس برجع بعيد، بالفحص نحن بنعطيكم دغري ثلاث اربع قصص مع بعضهم، يعني بيكون في continuité مع بنفس الوقت ال dérivabilité و prolongement بعد continuité. يعني اوقات بيكون في exercice بيكون في كذا شغله. بعد لهلا ما في اعمل exercice فيه كذا شيء، لان بعد ما بنعرف ال dérivée. بعد عنا ال exercice 8 وال 9 وال 1. Okay، بس اليوم رح نوقف. الان هو définition de la limite. Définition de la limite كثير، اذا كنتوا فهمانين تبع ال chapitre اللي قبل، définition de la limite بتكون واضحه، اذا لا رح تكون كثير صعبه، يعني حسب. ففي شيء question؟ هدول رح اعملهم لما نرجع. بعد ما نرجع، بس رح.